Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны ишәҳардыруеит. Аԥсны афырхаҵа, иналукааша ар рԥыза Мушьни Хәарцкиа иахьа иԥсы ҭазҭгьы 70 шықәса ихыҵуан. Ҳреспубликаҿы изакәанымкәа ажрақәа мҩаԥызго рганахьала азакәан рӷәӷәахоит, уи азы араионқәа рҿы аҭакԥхықәра еихшатәуп. Аԥсны афырхаҵа, иналукааша ар рԥыза, аҵарауаҩ Мушьни Хәарцкиа иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы 70 шықәса ихыҵуан. Ари арыцхә инамаданы ареспублика ахи аҵыхәеи рҿы еиҿкаан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Мушьни Хәымса-иԥа Хәарцкиа диит хәажәкыра 27 1955 шықәса рзы Аҩада Ешыра ақыҭан. Ашкол даналга ашьҭахь азиндырра аҭоурыхҭҵааратә факультет дҭалеит. Дышқәыԥшӡаз инаркны археологиатә ҭҵаарақәа инапы рылакын. Анаука аганахьалагьы иҭиҵаахьаз маҷмызт. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагара шықәсқәак агын Мушьни Хәарцкиа Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу археологиа аинститут аҿы акандидаттә диссертациа инапы анаиркыз. Аха усҟан аҵарауаҩ қәыԥш издыруамызт адиссертациа ахаҭыԥан иара бџьар шьҭыхла иԥсадгьыл ахьчара шилахьынҵахоз. Аԥсны излагаз Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амш инаркны Мушьни Хәымса-иԥа гәыҩбарак ҟамҵакәа абџьар шьҭызхыз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дыруаӡәкхеит. Я нисколько не сомневаюсь, что мы победим. Но другое дело, что понимать под победой. Победу духа или победу какой-то физической силой, расправой нашей над кем-то другим, который на нас пошёл. В данном случае это ещё, об этом надо ещё поговорить. Это другая тема совсем. Я всегда считал, что чем мы станем все, в итоге превратят нас, как это сказать правильно, не хочу, чтобы мой народ стал полностью, была массой, которая занимается доставанием каких-то долларов или рублей, мандаринами там торговали. Нас к этому вели и чуть не привели. Слава богу, мы к этому ещё не пришли, а уже и не придём, я думаю. И вот всё то, что происходит, это ещё спасибо кое-кому надо сказать. Кстати говоря, если наша нация возродится, только через вот это, то, что сегодня и происходит. Через страдания. Через страдания, безусловно. Шеварднадзе сделал, я не знаю, как это сейчас, я не буду характеристику давать этому явлению, это и так видно. Но в итоге он сплотит, возродит наши маленькие народы. И я думаю, что мы выживем в другом качестве, более хорошем, более добром, более мужественном, более честном. Нанҳәа 24 1992 шықәсазы Мушьни Хәарцкиа аруаҩ изанааҭ инапы шалакымызгьы, Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭа акомандаҟаҵаҩыс даҭан. Октиабр мза 1992 шықәсазы Мушьни Хәымса-иԥа амаиор ичын иҭаны Мрагыларахьтәи афронт ашҟа дышьҭын. Ноиабр мза анҵәамҭазы Кәачара ақыҭа ахақәиҭтәра азы қәҿиарала имҩаԥгаз аоперациа анапхгаҩцәа дыруаӡәкын. Хаҭала Мушьни Хәарцкиа иҭаирхахьан атанкқәа хәба, БМП, БТР. Мушьни Хәарцкиа дҭахеит декабр мза 1992 шықәса рзы Лашькьындар ақыҭа имҩаԥысуаз ажәыларақәа руак аҟны. Шықәсқәак раԥхьа афырхаҵа дахьҭахаз аҭыԥ аҟны иаартын абаҟа. Уи амҵан иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Ҳахьгылоу аҭыԥ аҟынгьы Мушьни Хәарцкиа иаара машәыршәа иҟамлаӡеит. Иара дааит иаҳарак аҭагылазаашьа ҳқыҭа аҟны ианыцәгьаз, ҳқыҭа рбылхьан, ирҷыҷхьан. Аҭагылазаашьа иаҳарак ианыцәгьахаз, Кәачара ақыҭа ҭарцәны, ҳқыҭа иахьаҵанакуа ахырӷәӷәарҭақәа, апозициақәа анаартыз акәын. Иҟамызт мышкы, мызкы аҩныҵҟа, абра игылоуп аҷкәынцәа, исҳәо зыршаҳаҭуа, еиуеиԥшым абџьар рхы иархәаны, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны ажәылара анымҩаԥыргоз. Рхы рҟны ирзаагомызт абас астратегиатә ҵакы змаз ақыҭа шырцәыӡыз. Убри аҽынгьы абра Мушьни иҭахара мышк шагыз, декабр 5 рзын, ҳара хыԥхьаӡарала ҳмаҷра рхы иархәаны иааины абри аҳәба ахәы ааныркылеит дара. Ари ахәы анааныркыла, усҟантәи аамҭаз астратегиатә ҵакы змаз хәын, избанзар, ҳашьҭахь иҟан амҩа, афронт, афронти ақыҭақәеи еимаздоз, Тҟәарчали ҳареи ҳаимаздоз, уи амҩа анаҳцәыӡ, нас иҵегь аҭагылазаашьа ӷәӷәахон. Убри азыҳәан Мушьни инапхгарала иаарласны иӡбан абри ахәы аҭарцәра. Мушьни иҟаиҵаз адҵала, нас еиуеиԥшым агәыԥқәа ыҟан усҟан иалахәқәаз, зегь рыхьӡ сызҳәом, салагар аӡә дысцәыбжьахар ҳәа сшәоит, иҟан ҳқыҭа аҷкәынцәа, нас аԥхьагылара ҟазҵоз, абри ахәы аҭарцәра ҳҽазаҳкит. Аиаша ҳҳәозар, даараӡа иуадаҩхеит, избанзарны, дара ааины рҽазыҟаҵаны итәахьан. Ара уажәы ашәаԥыџьаԥ хәыҷык ҽакала иҟоуп, аха усҟан иаҳа икаххаа иҟан. Ицәгьоуп, аиашазы, аӷа укылкаан дануеихсуа, напышьашәала уиҿалан игара. Аха Мушьни Хварцкиа иааирԥшыз агәымшәара, агәаӷьра, иҟаиҵоз акоманда иабзоураны абри аҭыԥ ҭарцәхеит. Иаргьы, нас, аԥсҭазаараҟны, адунеи аҟны изоужьыз иԥсҭазаара аминуҭқәа абраҵәҟьа ихигеит. Ара иахьа алахьеиқәҵара агәалашәара ҳамоуп, 70 шықәса ҵуеит Мушьни Хәарцкиа диижьҭеи. Уажәраанӡа иқәгылаз иҳәон, лабҿаба ижәдыруеит уи ахаҵа ифырхаҵара, игәаӷьра. Даара зхәыцра ҵаулаз хаҵан, здырра ҳаракыз хаҵан, патриот ӷәӷәан, еибашь дуун, ԥсуа хаҵа ӷәӷәан. Иахьа абра ҳахьгылоу абаҟа, иара ифырхаҵара, иара ихы азыҳәан иҵегь даҽакала иҟазар акәын, аха абри абаҟа аҵакы даара еиҳа иҵаулоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар абри ақыҭауаа абра инхоз дара рнапала иҟарҵаз ауп. Абри ихьӡ камшәар амаиоурц, абри адгьыл иара дахьҭахаз, абри адгьыл аҭарцәра азыҳәан ихы ахьақәиҵаз, абри ихьӡ камшәар азыҳәан иҟарҵаз баҟоуп. Ари аҵакы даара иҳаракуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас. Мушьни Хәарцкиа, ижәдыруеит, ара акоманда иман данааз, ҳҭагылазаашьа зынӡа имариаӡамызт. Иара иҟаиҵаз ихәыцрақәа, еилкаарақәа, ишибоз зегьы, даара уаҩ дуӡӡа дҳацәҭахеит ҳәа сгәы иаанагоит убысҟан. Иара аҩыза акомандир, иара аҩыза, нас, уи ҷыда командирын, аибашьцәа ихатә мҩаԥгашьала раԥхьа дгылан дцон, иара идирбон ишеибашьтәыз, иара идирбон иҟаҵатәыз, абас зегьы иааӡон, афырхаҵара лырҵон, абри аҩыза ахаҵа даҳцәыӡит, хашҭра иқәымзааит. Мушьни Хәымса-иԥа ацәаҩала агәаӷьреи афырхаҵареи зуаз уаҩын. Ажәыларақәа раан еиҳа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа рҿы еснагь дыҟан. Хшыҩҵакла иҭәыз иажәа еснагь аибашьцәа ргәы шьҭнахуан. Иара гәыҩбара имамызт аԥсуа жәлар аиааира шырго азы. Ажәлар, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, абзиара шәзыҟалааит иахьа Мушьни игәалашәара зхы алазырхәыз зегьы. Са маҷк ауп ҳахьеибадыруаз Мушьни сареи, Заза Занҭариа ҳаибадырхьан Тҟәарчал. Иара иҩыза даара имаҷын аибашьраан, убри изақәа ҳзеиҭеиҳәон. Ҳара аҷкәынцәа, ҳа ҳгәыԥ абри авилазкақәа рахь ҳныҟәон, зехьынџьара ибон. Абас иҳәон, абри атехника аԥжәара имариоу усуп, иҳәон. Аԥсы шҭоу игатәуп ҳәа, убысҟан абри аибашьцәа ирдгәалашәоит, абутилка иҭаҭәаны, асолиарка, абензин, абри иақәҭәаны амца ркны аԥсы шҭоу игатәуп, ҳара аԥсуаа уи аҩыза алшара ҳамаӡам, иҳахәҳартә аԥжәара мариоуп, абриоуп иҟаҵатәу ҳәа ҳзеиҭеиҳәон. Мушьни Хәымса-иԥа данҭаха ашьҭахь, 1994 шықәса рзы ихҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Владислав Арӡынба иӡбамҭа инақәыршәаны, аибашьҩы фырхаҵа анышә дамадоуп аԥсуа жәлар еснагь рлахьынҵа ахьырыӡбоз Лыхнашҭа. Иахьа афырхаҵа иҳаҭгәын иаҭааит аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Мушьни Хәарцкиа диижьҭеи 70 шықәса аҵра инамаданы, афырхаҵа изкыз афильм дырбан Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша афырхаҵаратә музеи аҟны. Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа дыргәаладыршәеит Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба, атәыла анапхгара, Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Хәажәкыра 27 атеатр жәларбжьаратәи амш ауп. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба атеатр аусзуҩцәа зегьы рпрофессионалтә ныҳәара диныҳәалеит. Ҳара иахьа атеатр иадҳәало ауаа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәартә алшара ҳамоуп. Шәлагала дууп аԥсуа хәаԥшҩы иааӡараҿы. Шәара шәҟазара ауаҩы дархәыцуеит, икәша-мыкәша иҟоу аԥшӡара дазхьанарԥшуеит. Иахьазы ҳреспубликаҿы иҳәынҭқарратәу ԥшь-театрк ыҟоуп. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр, Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр, аҿар ртеатр, иара убас Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акомедиақәа ртеатр. Аколлективқәа зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, аиааира ҿыцқәа, ахәаԥшҩы ибзиабара. Абас азгәаҭоуп адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Ҳреспубликаҿы изакәанымкәа ажрақәа мҩаԥызго рганахьала азакәан рӷәӷәахоит. Уи азы араионқәа рҿы аҭакԥхықәра еихшатәуп. Азакәан апроект азырхианы Жәлар Реизарахь инарышьҭуеит. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысыз аилатәараҟны. Аԥсны иамоуп ибеиоу археологиатә ҭынха, аха рыцҳарас иҟоу, изакәанымкәа ажрақәа мҩаԥганы зыхә ҳараку аԥшаахқәа рыҭира знапы алаку маҷҩым. Уи аанкыларазы зегь ҳахшыҩ еилаҵаны, ԥхьаҟатәи ҳшьаҿақәа ҳрызхәыцыр ауп ҳәа азгәеиҭеит ҳтәыла аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба. У нас в этой сфере не всё ещё до конца урегулировано со стороны государства, и есть даже факты такие, которые приводят к очень печальным событиям. Нелегальная деятельность по поиску артефактов, археологических объектов, абсолютно не имея на то государственное разрешение. В отдельных случаях есть и другие у нас факты, когда добытые таким незаконным путём артефакты и продаются, причём они вывозятся за пределы нашей страны. Вот. На мой взгляд, этим вопросом надо более предметно нам всем позаниматься, но прежде чем начать это, нужно, на мой взгляд, общую концепцию проработать нам, правовую среду. Такое предложение, если вы не возражаете. Ҳреспублика иахьаҵанакуа азин змам ажрақәа раанкыларазы ахылаԥшра рӷәӷәатәуп, уи азы араионқәа рҿы аҭакԥхықәра еихшатәуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Иуҳәозар, ауаҩы уиаҟара дахьзымнеиуа, Ҵабал ашьхара, Ҳашыԥсы ахахьы, Чамарда ахахьы, абна-абра. Аха иара абра џьара иааныҟәақәогьы ыҟоуп. Хәы змам. Даараӡа аиԥш зеиԥшу уанузымԥшуа ауп, избанзар уи ма ҳәаанырцәынтәи џьара иаагоуп, ма ҟаза дуӡӡак иҟаиҵеит, иныҟәызгозгьы 100-ҩык рахь, 1000-ҩык рахь аӡә иакәын, ус иҟоу аԥшаах аналҵ Аԥсны иацәыӡуа даара ирацәоуп. Ҳмузеиқәа рцәыргақәҵара аҟноума, ҽаџьара ыҟоума, ианагха рыцҳароуп, ари рыцҳара дуӡӡоуп, убри азыҳәаны ашьауӷа аус уи аганахьала, нас аиҿкаара аус, аиҿкаара аус ишԥаҟаҵатәу абри уажәшьҭа аҭакԥхықәра, араионқәа рҟны уаанӡа еиҳабыз, ҳара аусбарҭахь ҳамоу управление, аҳәынҭқарратә управление аҭоурых-культура ҭынхаҿы, убра ҳаштат иқәгылан. Ишнеиуаз, аштатқәа аақәырхын, араионқәа ианрырҭа, уаҵәҟьа акалашәа иҟалеит, иԥсыҽхеит. Археологиатә ԥшаахқәа изакәанымкәа ианырыԥшаауа, урҭ аԥсуа ҵарауаа аӡбахә рмаҳакәа ацәгьауцәа ҳәаанырцә ианырышьҭуа ыҟоуп. Иҟоуп убасгьы аԥшаамҭақәа ҳреспублика иалҵны имцарц шәҭахызар, аԥара ҳзышәшәа ҳәа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа иразҳәогьы. Абри аҵарауаа реиԥш ашәҟәқәа ирыԥхьозар акәхап, иахьану, ишану, убра џьара ҵарауаҩ инагӡаны иҭимҵаазар, ҳара иҭаҳҵаап рҳәома, сеидроу, аинформациа изыргозар акәхап. Мамзар ус даакылҟьан Ҟәладырхәа иахьааз иалидраауаз, аҽаџьара дназгеи? Сасанида Арчаша ҳәа, дара аорган, значит, иашьҭоуп, егьи ус ицәырганы иркьыԥхьуагьы макьана иҟамлаӡац, аицәажәара иаҿуп ҳәоуп ирҳәо. Абри ҳара изыԥсаҵәҟьоу абас ауп, абри зегь ҳашәҭароуп, иҳажәымҭар Аԥсны иалаҳгоит ҳәа аҳәара иалагеит. 400 миллионк раҟынӡа аԥара абас иҳарҭароуп ҳәа абас ацәажәара иаҿуп, изҳәо аԥсуаа ауп рҳәеит. Уи ирацәынхо, уиаҟара анаука азыҳәаны хәы змам, уиаҟара иаԥсам роуп. Аха инхазгьы уажәшьҭа аҭоурыхтә ҵакы ацәыӡит. Изацәыӡыз убри азыҳәаноуп, убри иахьышьҭоу ажәытә ианныҟәигоз, иаҳҳәап, ҳәызбазар имаҟа иадзар акәын. Ҟамазҭгьы иахьымҩаԥигоз, убрагьы убри ианицҭарҵоз убыс иҟан. Ари аҭыԥ анеилоуга, изтәыз дхаҵоума, дыԥҳәысума анеилоуга, ақәра анеилоуга, дхәыҷума, деиҳабума, еиларҵатәан ианыҟала, уажәшьҭа шәара хыҵхырҭак аҳасабала аҭоурыхҭҵааҩы ихы изаирхәаӡом. Ҳреспубликаҿы изакәанымкәа ажрақәа мҩаԥызго рганахьала азакәан рӷәӷәахоит, уи азы азакәан апроект азырхианы Жәлар Реизарахь инашьҭхоит. Поручить от нашего с вами имени, у нас даже срок, я предлагаю установить, не более 3 рабочих дней, согласовать проект закона, о котором мы говорили, и направить на рассмотрение. И очень надеемся на конструктивную работу с парламентом, с нашими народными избранниками. И в случае, если нужны будут квалифицированные комментарии, разъяснения, пояснения, там, ну и многое-многое другое, мы обязательно вместе будем. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа алкаа ҟанаҵеит Жәлар Реизара адепутат Адгәыр Ҳаразиа ихымҩаԥгашьақәа рҿы ацәгьоуратә ҟазшьа ыҟоуп ҳәа. Зыӡбахә ҳәоу Аԥсны ашьаус закәан еидкыла ахәҭаҷаҿы иазԥхьагәаҭоу ацәгьоурақәа роуп. Изакәанымкәа абџьар аахәара, аӡәы иҭара, аҭира, аҵәахра, амҩангара, мамзаргьы аныҟәгара. Абри атәы аанацҳауеит иреиҳаӡоу аӡбарҭа апресс-маҵзура. 2024 шықәса ԥхынҷкәын мза 19 рзы Аԥсны апарламент аҿы иҟалаз ахысра иахҟьаны адепутат Вахтанг Гәаланӡиа дҭахеит. Адепутат Кан Кәарҷиа дхәын. Ауаҩшьра ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас ирымоу Адгәыр Ҳаразиа дыбналеит, иԥшаара рылаҳәоуп. Ԥхынҷкәын 21 рзы имҩаԥгаз аилатәараҿы адепутатцәа зегьы еицҿакны рыбжьы рҭиит Ҳаразиа иламкьысразы азин ихыхзарц. Аԥсны иазку зеиԥшыҟам адокументалтә фильмқәа ацифрахь ииагахоит. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба дидикылеит Урыстәыла аҳәынҭқарратә кинофонд адиректор хада Денис Аксенов. Делба Аԥсны иамоу афонд шыҭбаау азгәеиҭеит, еиуеиԥшым ашәышықәсақәа ирыҵаркуа зеиԥшыҟам аҭыхымҭақәа шыҵәаху, урҭ зегьы ацифрахь риагара шырҭаху. Аиԥылараҿы иалацәажәеит аусеицура аплан. Аксенов Аԥснытәи астудентцәа Урыстәыла аҳәынҭқарра акинофонд аҿы рԥышәа еиздырҳарц ааԥхьара риҭеит. Москватәи жәларбжьаратәи архивтә кино афестиваль рхы аладырхәырц рыдигалеит. Иара убасгьы ажәалагала ҟаиҵеит афестиваль амшқәа руак Аԥсны имҩаԥгахарц азы. Акино аусхк аҟны аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит иара убасгьы Аԥсны акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смырԥҳаи Урыстәыла аҳәынҭқарратә кинофонд адиректор хада Денис Аксенови афонд ахаҭарнак Александра Гапоновеи. Дара иара убасгьы иазааҭгылеит ареспубликаҿы акиноҭҵаара ацентр аартра азҵаара. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультура аминистрра. Азакәан аус аурц азы азҵаара зҭакԥхықәра аусбарҭақәа русеицура ҳәаақәҵатәуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, атәылахьчареи амилаҭ шәарҭадареи аилак ахантәаҩы Ҭемыр Шьергелиа Аԥсуа радио иеиҭаз аиҿцәажәараҿы абџьар ахархәаразы азакәан иазку азҵаарақәа дырзааҭгылеит. Иахьа уи аус алацәажәаразы, нас, уалацәажәарц аусгьы хәыҷык иҭҵааны, нас, иумазароуп, сара убри аганахьала иҭысҵаахьеит, азакәан даараӡа ибзиоуп, азакәан аус ауроуп. Аус аурц азыҳәаны знапы иану иахьа аструктурақәа аус руроуп ишахәҭоу. Иара ишәцәызӡаӡом, нас уи аӡәгьы игәалсып ҳәа сгәы иаанагаӡом, даргьы нас агха ахьыҟоу ауаҩы иҵоуҳәар, уи сара ицәгьоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, наоборот, ауаҩы агха ҟазар аҵаҳәараҿы нас аус ириашарц. Убри аҟнытә, иахьа нас ҳаструктурақәа рҿы ишыжәдыруа еиԥш, нас абри аҭагылазаашьа абџьар аныҟәгара, шаҟаҩык иахьахәҭам ианрымоу, шаҟаҩык ааныркылоз, шаҟаҩык ирацәажәаз, апрофилактикатә усқәа ахьымҩаԥыргаз ҳәа нас азҵаара ақәыргылозар, уи ҳамаӡам. Уи адагьы нас иахьа ашәҟәы ианҭаргало. Вот ашәҟәы ианҭаргало, уи азакәан аҿы ишану, иара атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы нас ҳара иахьа иҳамоуп ауа-аҭынха, адырцәа, нас иахьа абџьар атәым ҳәынҭқаррақәагьы Европоума, иара Урыстәума, абџьар зхы иазырхәо, абџьар аҵәахра аҩны азин змоу нас ирацәаҩуп, ахархәарагьы иныҟәгарагьы. Убри аҟнытә, уа нас ишахәҭоу еиқәыршәаны иҟоуп иара, иахьабалак иуҵәахуа аҭагылазаашьа ыҟаӡам, ианаамҭоу изыхәҭоу агәаҭара, аҟаҵара, нас абри ахылаԥшра азҭо аструктурақәа рганахьала инеины игәаҭалатәуп, нас аҭагылазаашьа шыҟоу, аҵәахышьа шыҟоу, ахархәашьа шыҟоу, егьи даараӡа ирацәоуп, нас аус зыдулатәу. Сгәы иаанагоит, иҵегьы нас уи иара апарламент аҿы алацәажәарадагьы, иара амчра структурақәа иҵегьы еизганы, абри рҿаԥхьа ишьҭоу азакәан анагӡара ахаҵгылара аадырԥшырц, дара ҳара ҳганахьалагьы ахаҵгылара ахьаҭаху азҵаара ҳадгыларц, нас иҳамоу аҭагылазаашьа ҳхы иархәаны, ҳаизыҟазаашьақәа рхы иархәаны, иахьа ҳауаажәлар ҭынчла, ҭынчрала, ргәы ҭынчны, рхәыҷқәа иахьа џьара праздник аҿы инеиуама, нас еизарак аҿы инеиуама, еиқәшәарак аҿы инеиуама, ашкол аҿы инеиуама, ргәы ҭынчзар ҳҭахуп, избанзар азакәан аус аур, ауаҩы иахьабалак абџьар аныҟәгара далагаӡом, азакәан ишаҳәо аус, нас амҩаԥгара аҳәынҭқарратә структурақәа ахаҵгылара аадырԥшыр. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит Урыстәылатәи ахәыҷтәы лакәқәа раԥҵаҩы Елена Велинеи абиблиотека аусзуҩцәеи ашкол хәыҷқәеи ашәҟәыҩҩцәеи реиԥылара. Ас еиԥш иҟоу апроект аиҿкаара алыршахеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество иҟанаҵаз аԥшьгарала. Хықәкыс иамоуп еиҵагылоу абиԥарақәа ахәыҷтәы литература агәыбылра адыркра. Урыстәыла еицырдыруа ахәыҷтәы лакәԥҵаҩы Елена Велина илҳәеит ла алакәқәа рыҩра лхәыҷқәа рыла дшалагаз, есуаха ирзеиҭалҳәоз алакәқәа ашәҟәахьы ишиалгаз. Иахьа иуадаҩуп аԥхьаӡара, сахьала иҩычан шаҟа лакә ҭлыжьхьоу. Иҳәатәуп амилаҭ библиотека лышәҟәқәа ҳамҭас ишалҭаз. Ахәыҷқәа ирызку алакә зыҩуа Елена Валериевна Велина ҳәа зыхьӡ ыҟоу, лара лнапы иҵылхуа, но абыржә иахьа ахәыҷқәа рҿы ишеиҭалҳәо еиԥш, убысоуп ишыҩуа лара ллакәқәа. Алакәқәа уи лхы иҭылҳәааӡом, аҩны илбо амаҭәарқәа изхысҳәааз зегьы алакә алылхуеит, ахәыҷқәа рҿы анагашьагьы дақәшәоит иахьа. Дагьартисткоуп, дагьшәҟәыҩҩны абас даабоит. Аиаша шәасҳәап, ҳара амилаҭ библиотека хықәкыс иҳамоуп ахәыҷқәа ирызку аҟәша ааҳартырц. Но иахьатәи ҳасасгьы ҳамҭас иҳалҭо ашәҟәқәа уа иалалоит. Наҟ-наҟ ҳаргьы ацҳа ҳабжьалозар акәхап, аҿыц иаԥылҵогьы ара иаауа иҟаҳҵоит. Убри аҟынтәи иуҳәар ауеит, иахьа уаанӡа иааҳмырԥшыцыз, иҵәахны ҳазҿыз аус ду, иахьа, иахьӡузеи, ҳабжьы ҳаргеит. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, хәажәкыра 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом, уахынла 10-14, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.